Martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluan nami sahat tutikion. Tuhan tangihonon nami ma hatam na badiyay. Asima roham dihami. Homa na mangukap roha do pikiran nami di bagasan todim todi parbadia. Asatakas sutangiho kami jalatakas huatu sihami. Hatam na badiyay. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan nitu hata. Turpuk jamita partangiangan dihita. Ima turpuk epistel tu minggu napawalu hodung Trinitatis. Tersurat di buku Heber biddu 10 sada. Mamuka sian ayat walu sahatu ayat onom. Tapai hutihu ma di bagasan rohata hujaha madihita. Hinorhon ni haporseao do mangului si Abraham dung dijou bukas tutano si jalo onna bahen teateanan. Sau do ibana bukas so adong diboto si topotonna. Hinorhon ni haporseao do ibana hinomit ditano naung di parbaga-baga tu ibana. Songod ditano ni naleban. Udung-udung do diingani rapon si Ishak dohot si Jakob dongan na panean di baga-baga na sasadain. Ay di paimay mado huta na marujahan na hot na pinadean jala na pinauli ni debata. Laos hinorhon ni haporseao do dijakon si Sara gogo manubuhon poparan maralohon tibbo ni umurna. Ala haposad di rohana na marbaga-baga hosa. Dibaheni tubuh dosian nasasadai naung mate dohonon nasa torop ni bintang di langit nasa godang nirihit di topi ni laut naso dapot bilangan. Di bagasa kaporseao do mate nasida sude dang sanga di jalo nasida baga-bagai sian nadao nama ditatap jala di halason na di parhatutu pangisua jala paisolat nasida di tanoon. Marhite-hite padok nasida si songoni di tariason pajalahi do nasida di parsabuluan. Au diingok roha nasida naung tinadikon nasidai sanga do nasida mulak tusi. Alai nadumenggad do di halunguton nasida ima na di banua gijangi dibaheni dang dihaila hod debata nasida na olo do ibana goaron debata nasida ainunga di pauli di nasida sada huta ima sahakna. Huria nahina holongan nitu hatta surat Heber di surat jala ditongos tu huria Heber naung liling marsitaonon ala ni pangalilion. Tutonga-tonga ni sitaonon ala pangalilioni surat Heber marguna laho paingoton huhut mapar gogoy hon ruas ni huriai mangadopi parsorioni. Asa lamar gogo ruas ni huria Heber mangadopi sitaononi di pasunggulu hodo parningotan nasida tu pardalanan ni huria Heber songon huria. Haporseaon nagomos di aka uluan naung manguluho kuria Heber patuk doi gabe sorminan tu haporseaon ni ruasi na mangadopi sitaonon. Terbarita do pakubasion ni huria Heber di habasaron lumobi tu akan nabadia di tonga-tonga nasida nang dipunguan ni akan naporsea di humaliang.
Mutiha nama cetakas mardomu tu berita ni buku Heber hola Yesus do hapapatar ni pangukapon ni debata na sempurna tu jolma. Hola Yesus do na marhuaso pataruhon jolmai masuk tu huaso harajaon ni debata. Alani ido di buku Heber di paboa berita na membanding-bandingkan hak iseon ni Yesus Kristus maradopon aka panurirang di padan narobi sahat rodi aka suru-suruan di padan naik baru. Tujuanna macai gomos di beritaon asa takas di ida ruas ni huria Heber ha iseon ni Kristus Yesus mamuka siaka tutubuna sitaononna hamateanna jala Tuhana naik na tuban wagijang lumobi di pakokoponna na manubus jolma. Yesus Kristus do situani malim naung mamele hokosana sadiri gabe tobus ni dosa ni portibion tu debata ima marhite silang nasahat tu ibana sadiri jala peristiwa panobusion na holas sahali masa sahat tu naro ibana muse di hama masa ni parusia manang harorona padua halihon. Huria na hinaholongan ni Tuhata di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus dibuka do turpukon sian ayat walu na pabotohon taringot tu sorminan tirua kaporseaon ni si Abraham ama ni saluhut halak na porsea. Nian mamuka sian ayat sada ima dibidu 10 sada takas do didok anggo haporseaoni pos ni roha doi dia kasih hirimon jala pamotoan na tutu taringot tu naso ni ida. Nina roha ngatorang taatusi maksud doha torangan ni ayat sadaon dijami tahun dang mangulang behita mangalapaton mendefinisikan ahadoi haporseaon suku-suku narikot nuaing menguduti hatorangan ima huroa na soporsea do aka halak ni debata imana dipuka sian si Abel sahatu Abraham di ayat 4 satu ayat pitui di padan ni debata tu nasida bahasa pola diulak komse berita ni ayat 4 satu ayat pitui ninna roha panura ni buku Heber patu pahos si songoni lahu patakason dohot mempertegas haporseaon ni halak ni debata huhut mangodolhon poda nasai di paibaru debatado haporseaon ni halak nahi na holonganna di boto debatado aha songo dia jala manang naboha parsorion ni akan naposona sai dipakulingi diatoi dipargugoi diurupi uju gale uju lomos manang uju marrohabiar dihasianganon parngoluonna dipahot jala dipapos dipatugu do roha haporseaon nasida dipadanna tung nasoheado debata lupa tu akan naposona lumobi dipadanna tu halak nahi naholonganna molo taparrohahon hatorangan ni ayat ualuon ay gabi porsea do si Abraham di padan ni debata na ikon tumubuhon anak ibana dada holan panguloyon na tu debata uju dung ditogihon ibana ruar sian tano tu tano na binagabagahon ni debata ima Kanaan tano habaoran ni susu dohot situa ni loba suang songonido nang pos ni roha ni si Abraham tu baga-baga ni debata taringot tu anak panea di ibana porsea do si Abraham boy do lehonon ni debata ianak ko di ibana nang pe naung matua ibana dia lusi Tuhanido hata ni si Abraham namadok naruar sian butuham ibana do tumeakko
Takas do dihatahod debata tu si Abraham na ikon anak na tubu sian butuhana sa diri do nagabe panea di ibana. Lahu patuguhon baga-bagaon dituguhon debata do si Abraham tu alaman ni bagasna mernida huhut di do. Taili homado pak langit jala bilangi akabitang molo bilang ako akai dungi didok matu si Abraham songoni ma pinopar musogot jadi porsea ma ibana di Jahoba gabe hati goranna doi di etong Jahoba huria na hinaholongan nito hatta gok di bagasan pakirimod do si Abraham tu debata agabe halak na gok marna puna ibana di ujungna sian pengalaman ni ayat sia satu ayat 10 do si Abraham mergogo jala marpos ni roha di haporseon na tutuhani molo didok si Ishak do si Jakob di ayat siaon napabotohon pengalaman parnguluon ni si Abraham do ayaton hati hamernida doh mengalami halongangan nasihat Tuhani. Boa do pengalaman ni si Abraham rap doh Tuhani. Ayat siaon pabotohon sarupa tu pengalaman ni si Ishak doh si Jakob rap doh Tuhani. Suang songoni do nang pengalaman ni si Abraham doh Tuhani. Pengalaman rap do Tuhani songon odolan ni ayat siaon riko do pabotohonon ni tu suduk ni pahopu songo kalonganga padonganion ni debata tu pardalanan parnguluon ni keluarga asadoho nasida manada nagok halonganga do yang go pabahenan ni debata. Sian naso ni rajuman ni si Abraham doho si Sarah tumubuhon anak manang pinopar nasida. Dia tu si Abraham doho si Sarah do naung hol si Sarai ala hatuauna imana marumur 100 tahun hati hai. Di hatuaunai marpinopari do si Abraham tumubuhon si Ishak. Parsaripeon ni si Ishak doho si Ribka marumur 40 tahun. Nasos nirajuman tumubuhon pinopar alatong nahol manang mandul do si Ribka. Alai di umur 10 tahun tumubuhon anak do si Ribka. Ima si Esau do si Jakob. Si Jakob do si Rahel pe. Tong do naso nirajumon tubuhon anak. Alai ala halongangan nasian Tuhani. Si Rahel manubuhon si Joseph do si Manase. Na pinatupa ni si Abraham. Ima taringot tu pamujiot tu Tuhani. Tong do dipatupa si Ishak dohot si Jakob. Huria ni Tuhatta songonido nang sinoak. Haporseon naido mamitori ibana di jolo ni debata. Songon amani saluhut na porsea si Abraham gudang do pengalaman perdalanan ni parnguluon na maol di adopi ibana. Alai dihasabaron ni dirina paimay mahon hagogok ni tikina ima rentang waktu nama cai lileng pangalehonon ni debata marhite hasosorang ni si Ishak huaso ni hasabaroni kekuasa kesabaran odo na menentukan sahat tu na targoar si Abraham gabe aman ni saluhut na porsea jarak waktu nama cai gajang jala lileng patut sada alasan buasa targoar ribana amani saluhut na porsea. Di partikian nama cai lilingi si Abraham mengalami jatuh bangun berkali-kali. Haporseaon na manogu si Abraham memilit jala mamutuson sikap nasatia jala uduk uju disuruh debata borhatu tano na pinarbaga-bagai manadik kotano hatu buana keluarga na rudi sude na adong di ibana. Huria na hinaholongan ni Tuhatta tung sehea dope di ida si Abraham
tano na pinarbaga-bagay alay ala uduk jala satia tu baga-baga ni debata uduk tu parsuruan na uduk mangihutod debata uduk manguloy debata nang pero kaparbagasad do na magupula ko mamili ko na nai muse si Isak tu debata di hau duhon nai do na maparbueho kalongangan taparroha ko ma balga ni haporseaon ni si Abraham uju naing mamilihon anak na si Isaki. Didok dunginin na si Abraham matu na posonay alayang guaw do danaki lao mahami tu sadui jaladung martangiak kami mulak ma tu hamon. Parrohaw kita mapadohan dung martangiak kami mulak mahami tu hamon. Nian ikon holan sahala ni si Abraham hiad do mulak alanung nga mamilihon anaki si Isak. Alai haporsion ni si Abraham na macay gomos haporsion na mga tusi huaso halonga nga pabahenan ni debata naso palwaso ni bana marmara haporsion na gomos tu debata nang pe dang marparnidaan ibana tu na naing masa di jolo marnida manangdang mga tusi manangdang na pasti Abraham setia jala uduk tu debata. So marungut-ungut, so pola sangsi ragu. Ido ubay sanggup si Abraham madok marhuaso do debata manungguli nang namate jala mulak sian ido ibana di jalo hira tudusan. Huria na hinaholongan ni Tuhata alani hapor siyaw do si Abraham setia huhut uduk tu debata jala mampu meyakini pabua nasa sakap ni debata ido na dumengga dirajumi rohana di bagasang nguluna nang peso marnida dope di sakap ni debata di ngulunay. Nuaeng tirua do sorminanoddo nama ce arga di hita sedia dau sedia gomos do hita maka porsiai sakap ni debata tu diri nang tungulut tabe nang pe sesuatu hali dang jelas dope di parnidadaan di julutta maksudna salilik kita uduk jala setia tu debata manangah penata adopi bahkan akan ata adopi i dang sanggup pita mangatusi secara logika alai sepanjang kita uduk tu debata hapor seo taido na sanggup mabahi kita setia so marungut-ungut so bobonosan dohlan akana asing ido ubay didok Tuhan Yesus Kristus hudok matuhamu manang dia pedi pangiduhamu di tangyang muna say nasa dui tuhamu asal maporsea hamu ikot jalo om muna porsea mahita say na di parade debatado na dumenggan di parnguluota marujung tu na denggad do saluhut na bernit do hot sita ononi di nguluta asal ma di bagasa kaporsiaw tutuhani saluhut na masa nata adupi haporsiaon ima pos ni roha dia kasih hirimon jala pamotuan na totu taringot tu na soni ida marsitio pamahita toktong di badan nasian Tuhani amen martangiang mahita mauliate madiho di bata Jehovah amanami naung papatarhon hatam na bediay tutonga-tonga nami disungguli ho Tuhan asa manoktok kami porsea jala marpors ni roha holat tuho songon na posom si Abraham amani na porseai saliling di parnguluan nami di hasianganon tung manangape na hubulus sami saat di homa Tuhan daging dohot dinami amin.